Makosana lero linde ndadzuka okwiya kwambiri makamaka ndi skando yomwe yaphulika pakati apa inachitika kale komano yatulutsidwa. Ulamuliro wa Chakwera unapanga zoopsa kwambiri. Ndalama zochulukatu 36.8 biliyoni kudyedwa ndithu koma ndiye kuti kunali kuyilowetsa mu kampeni zambirimbiri akuti Green Belt Authority chani akuluakulu. Ayaya ulamuliro uja udali nyasi ndipo tisamakambenso mobisa. Nawo panopa ndi fotokoze nkhani kuti inuyo mwitsatire bwinobwino fande chabwino tiyambe motere kunena kuti kunakozedwa akuti tu program mulamuliro wa Chakwera umenewo. Program yomwe imatchedwa kunena kuti no Green Belt Mega Farm Scheme zawo zija zama mega farm chani ndetu iwo zinamachita akuti tu anayi ndi mapulani onena kuti no atenge ndalama zochuluka kwambiri azikhuthule nde kuti no ku mbali ya ulimi ndipo apangazi mafamu zikuluzikulu makamaka m'malo amene amasunga madzi nde kuti kukhalano kukumba makhanao komanso nde kuti kukhala kukumba kaya ndi madamu choncho zoti no madzi azikhazikika m'menemo nde kuti kuzikhalano kuthirira tsopano kuthirira nde kuti basi kumenemo muzichoka chakudyacho chizikhala chonena kuti no chizithandizira dziko lino komanso nde kuti chinacho chidzitulutsidwa kumakagulitsidwa kunja. Nde ndalama zinalowa kumeneko ndalama zokwana 36.8 biliyoni malawi kwacha. Ndalama zijatu sizinagwire ntchito kumeneko zinathira pamulomo pa makosana amenewa akukongeresi kunali kugawana mpaka na zinazo akuti ndi zimene amapangira kampeni ya MCP kupita ku chisankho cha pa 16 September 2025. Iro ndi program imene Chakwera ujayi ankayima ndikumanena kuti iyi ndi game changer basi apa nditasintha basi tikusinthiratu Malawi tikatero ichi ndiye chithandizira kuti basi ino tikonze Malawi mpaka kalekale. Ndifuna nzinoti pansana pa komano basi ino ndangoganiza zonoti ndibweze mawu fande kuti ndingonekeso lakwika. Now apapa ndizoti ndizifotokoza nkhani bwinobwino cholinga zotena kuti titsatire mmene ndalamazo zinkayendera ndipo oyipayo ayaluke. Ndetu tiyambe ndi kunena motereti program imeneyi inakonzedwa kuna kuti no iyenda ndi kuti no mu ndondomeko ya Green Belt Authority. Ndipo cholinga chake chene chonena kuti no akhazikitse mafamu amene adzibweretsa ndalama mafamu akuluakulu. Ndetu mafamu amenewo cholinga chawo chene chinayende kuti no kupanga zoti no za kumunda zikhale ngati zapita patsogolo nkhani za chakudya zimenezo eti komanso nde kuti mwanjira yoyo kukhaso nde kuti kupangidwa ntchito zambiri nde kuti ene panthu akhala apeza ntchito achinyamata enduchoka pamenepo nde kuti zakumunda zija zizitulutsidwa kunja kukagulitsidwanso zimene zatsalazo tikakhala nde kuti takwanitsa kudyetsa Malawi monga mmene no tafotokozera poyamba paja. Koma chomwe chachitika ndalama zija zinapezeka zonoti no zimakalowa nde kuti no makampani ake basi kumakazikhuthula ku makampani ake ora amadziwana nawo makosana amenewa nde kuti basi zinazonso kumapezeka kuti mpaka nazo kagwiritsidwa ntchito kutani kukalowa m'matomba anthu ena akandale zinazono kumakalowa mpaka na nde kuti ku kampeni ya chipani cha Malawi Congress Party. Chabwino polingalira zonena kuti ulamuliro umene uja unali wa Lazarus Chakwera kodi nde kuti yesu zikumukhudza Chakwerayo tidzikamba mosanyengererana yayi iye zikumukhudza mpaka nali pano paka fokofoko achitikabe kuno kodi iyeyo amadziwa kuti izi zimachitika kapena samadziwa. Mwayiona sanakhazikitsewe bwinobwino kuti kodi amadziwa kapena samadziwa koma akufufuzabe komano chilungamo chake nchonoti no program imene inalephera paibe chanzero chomwe chinatulukako komano nde kuti kunalowa ndalama zoopsa kwa basi ndalama zochuluka kuona kuti ndalamazo zinapita kuti no mpaka nato ena to atapidwa timvera limodzi amene atapidwawo. Takamba zonena kuti ndalama zinazo akuti zinalowa ku kampeni ya MCP zimakhala motani kumeneko akuti ndalamazo nde kuti tu zimakagwiritsidwa ntchito kupanga kava matransport matraka aja amakaseza anthu aja kumapita nawo kaya kuti kwachosoku wapitisoku
ngakhalenso nde kuti amaenda ati matuwa kati ayende nde kuti kuchoka kuti kuyimayima kuchoka kakalowa kudowa kuzayima pena paliponso kulowa nde kuti kumangochima pena paliponso so zimakampeni zijatinazitsatira mmene zimayendera matransport onse aja mafuta amene amalowa pamenepo chani kaya ma DJ amene amayikidwa kaya oyimba amene wina aliyense china chilichonse zonse zija nde kuti kumapezeka kuti ndalama zake zinali ziti zimenezizi. In addition tundete mongonjezera kunapezeka kuti ndalama zina zinalowanso nde kuti m'matumba mwa akuluakulu aja ku Green Belt Authority aja nde kuti ndalama zina zomwe zinatsalazo zazi kuti zimagwiritsidwa ntchitono mu zinthu zomweno akuti zinaibe za private zosadziwika bwino zokhudzana basi ndi anthu ena ake osati kanali andale kanali achani koma nde kuti no sizinalowe ku ulimi ayi osatinso zokhudzana ndi ulimi komano amakagwiritsa ntchito ndalama zimenezo kaya kupangira zibwezi kaya zinali zotani zochititsa manyazi. Ndetu funso lomwe lingamafunsidwa apa ndonoti iwo wadziwa bwanji kodi fana umangopanga khoko ma stories kumangophika nkhani yotsantsana iyayi nkhani inayamba makamaka mu November 2025 ku bungwe la Anti-Corruption Bureau kumene koko kunabwera munthu kudzasuma kuno rino ndalama zambiri zinawonongedwa koma palibepo chanzeru chomwe chinachitika makamaka ku Green Belt Authority amamang'ana nkhani zokhudzana ndi za ulimi wa nthilira. Kumene koto akuti zinali motere kunali project yonena kuti ndekuti kumangidweno ngati ma scheme ma irrigation scheme kuti no tizichulusa chakudya cha mdziko muno ndipo no kunapezeka zonena kuti akuti tu nthola ilola kukalonga scheme imeneyo Weya kunkhatabe scheme imeneyo Mlambe ndekuti kumangochi scheme imeneyo komanso ndekuti Nchalo kuchikwawa kumene koko maskimu amene wawa anaonena kuti no ndekuti mukakhale kuti mukudusa ndekuti mazi mmenemo azikakhotesa bwino ndikumakapanga channel mpaka na kumakalowa ndekuti kokalima akalimalima ndekuti kolola zambiri kugulitsa zina zokunja zina zokudya ndekuti chuma cha dziko lino kumayenda ma forex ndi zina zoterozo ndekunazitikano zotani kunapezeka zonena kuti tu aja anatenga a GBA Authority akuluakulu kumeneko kutenga ndekuti basi ndalama kubasa makampani amene adzika kumbadzimaka nawo mene mojadzinga ndidzodutsa madzi zinazo ndekuti kutenga iyayi kapena tikagulire mbewu zina zoterozo saina ndalama ndekunali kuzitumiza mabanki ndalama zokwana zingati kodi ndalama ndithu ndalama zokwana 36.7 billion Malawi kwacha ya poyamba pamanena kuti 28.9 billion koma ndekuti kufufuza bwinobwino atafufuza okadandaula ananena kuti ndi 28.9 billion komano awo atachita kafukufuku abungwe la Anti-Corruption Bureau amene amathandika tangale kuno ku Malawi apezeko zone tino apeza ndalama kuti zonse zinali 36.7 billion Malawi kwacha. Chabwino ndetu izi ndalama zinatulutsidwa kupititsidwa makampani amenewa makampani wa anawina ma contract omosatsata ndondomeko zosalongosoka kuma ndalama amakampani onse ndi amagwiritsa ntchito ma certificate afeki onoti amaziwa ntchito iyi koma ndiye kuti no mbwerera zokhazokha ndi kuja sanapangeko zolongosoka zina zizonse zomwe tingaloze. Ndalama zinapezeka zotino zinatulutsidwa ndiye kuti tu kudzera mabanki osiyanasiyana koma ndalama zija mamonoti zikagwira ntchito ono kuja atakazitulutsa mabanki moja anazikhotesa moja andale sopano aku MCP kunaende kuti kutenga ndalama zija kuzigwiritsa ntchito makampeni awo tsopano mahewu agulidwe chani ma 50 pina agawidwe ino amene mwabwera apa tiye nonse tugawireni ndalama chani mukuzowa amene zimayendera moja kuyenda de kuti ma fuel zina zoterozo ayi ndithudi zochititsa manyazizo ndetu kunapezeka zonena kuti ndalama zinazo zinalowano ndekuti kwa anthu amene amagwira ntchito kumeneko ku Green Belt Authority akugwira ntchito kumeneko ena anadya ndalamazo kaya mpangira zotani kaya mapate zinazo kumangira zimanyumba zawo magalimoto kudya ravuwaza ndithu zonse komatu ndekuti no izizi ndalamazi zimakadusa ndithu kuchoka mkati mwa government system system sanga ndalama zimakhala zochoka ku account ya Malawi ya boma la Malawi zimakalowa ndithu ma government system jangu kadusa menemo ndipo zimakadutsa ndithu kumakavomereza kuti ndalamazi tikuzisayinira kuti zikagwira ntchito
kukapanga maskimu awo akhuzana ndi irrigation basitu koma ndeti ndalama zija zikatulutsidwa ndi kumapitisidwa sote kuti mwina mmakampeni mmene tikunenamo. Now makosanawo amangidwa atu mamulomoza nawo ndipo akutapabe anthu enenawo akukedeka akuthawa kuti amene amangidwa no ndati mwezi omwe uno wa January mu 2026 ndizono tino abungwe la Anti-Corruption Bureau amanga ndekuti akuluakulu aku GBA Authority komanso ndekuti ena ndena amene achoka mmakampani aja amene analandira ndekuti ni macontractor aja osa amanga kuti no akafotokoze bwinobwino ndi ndani ku GBA Authority akuluakulu amangidwa ndekuti ndi Linda Pili yemwe ndi director wa finance komanso investments ndekuti kwamangidwanso Masautso Kamowa amene ndi procurement and asset disposal manager komanso ndekuti kwamangidwa Sinodeni Kautsi amene ndokhuzana ndi zomangamanga akuti infrastructure development manager. Anthu amenewa amangidwa anonso pano akuluakulu amenewa akafotokoze bwinobwino. Kubwerapo ndekuti macontractor amene anapasidwa ndekuti kuti agwire ntchito amene onso amangidwa angapo pali Kenneth Khonje amene ndi managing director wa Eastern Construction Limited amene onso amangidwa, Victor Chabwera managing director wa PLMB Engineering Investment amene onso amangidwa, komanso Efron Mwenitete managing director wa EMD Construction Engineers amene onso watapidwa ndithudi. Chabwino ndizono tino bungwe la Anti-Corruption Bureau likupitirizabe akafukufuku awo ndipo no akumangabe anthu ndipo akuti akuluakulu akhala akumangidwa ochuluka ndithu. Pokambapo akunena kuti panopa ndizoti anthu okwana 6 ndizoti amangidwa ndipo no otakuganizidwa ndipo bungwe la Anti-Corruption Bureau latenganso ndekuti no zilolezo zija zoti akamange anthu ochuluka makamaka anthu atatu ena amene amagwira ntchito ku Green Belt Authority ndi anthu awiri amene no amagwira ntchito makampani amene analandira macontractio kuti akachite zomangamanga maskimu amene wawa ndekuti anthu 5 pakanali panopa mawalanti awo ndoti alilere ndipo akusakidwa kuti amangidwe kuonjezedwa pa anthu aja 6 aja ndekuti onse akha 9 amene akutapidwa komano ambiri akuti amangidwa funa ndekuti ndi andale naso zikuakhuza pamenepa. Ndipo ndizoti anthu amenewa akusakidwa ndipo akuti kaya mu 24 hours yomwe yapitayi akhala kumakayang'ana enawo manyumba mwawo athawa sakupezekamo komanso ndekuti no mafoni awo enawo sakugwira kuti kali kuti akuzozona kuti no madzi achita karondo. Komatu anthu amenewa akuti amangidwa ndipo amene amangidwa akhala kutengedwa ku khoti kuti akayankhe mlandu mu 48 hours yomwe kubwera malinga ndi malamulo amene amakhalira. Pajatu tikukamba zone kuti malamulo akhala kumatsatidwa bwinobwino komanso akuti ndizoti anthu ochuluka kwambiri seti inaso ikhale kutengedwa mawala anthu oti akamanga anthu ochuluka. Ifeto tikufuna makamaka andale watapidwa amenewa fande zopusa ziyana napanga zisangangopita scot free sitingasiye zone kuti angodutsa basi osatapidwa atapidwe amenewa. Tiyang'ane no moteri izi zizuchitikere pamene ndekuti no takhala kuvutika no ndi nkhani ya njala ndi zikupitirirabe mpaka natagula zimanga kuchoka ku Zambia kumaenda kupemphano madona kumatithandiza no World Bank chani kuthandizani ndalama ku Dubai kuja anthu kutithandizani ndalama ikujeni kuja kujani maje maiko aluyawo kumatithandizani ndalama kuti tigulire chakudya pamene ndekuti ndalamazi ena nazitenga ndikulemera nazo ndalama zene zimene azithandiza Malawi tithandi mavuto amenewa sezikumachitika. Akuluakulu zofesa iswa ndifuna ndikambeko zotere ndinaona fande nakhaze tetu ndikhaze sakupasa nkoni ma update anthu andale awa amamangidwa achina Ezekiel Chingoma achina Chimwendo Banda nkhani zawo zijozose mezi maendera achina Jessica Bwiro umenya wa press briefing sizoti sinimaona yani maona zonse zija ndikhaye kochete tiona kuti kodi ino pachitika zotani nditakhala kochete kutseka komulomo kumene wamvetsera Jessica Bwira amakamba zoona oti yayi mambo alipo ziko za mavuto amene muli busy kuti manga chani zosakhala bwino chani nyasi zimene zizimutino musatapidwe
come on, kupolisiko chiyende chimbaula chija chimeja chiyende paja nkhani onorati chiyende kwambiri chiyendedi ndipo muchithire mafuta full tank. Mona make sure kunena kuti no mukhendi reserve ya mafuta even mukhendi ka tanki kena yayika mafuta ku polisi kwa chimbaula chimeji chachi chigaimoto chija chomwe chimatapa chija chikumalembedwa Central Police janja chimeji chanja chikubwino chi muchithire mafuta okwanira ndi muchikira ndi kuti kachizena ndi zigubu za mafuta so ngati muchingoti ngati angathe chithire chiyendedi ndipo chikatape kayali kuti amangidwe magayiwa. This is not one magayi. Maskimu awo ndikumbukira chakwera nkakamba zonena kuti musona yakeja namanga maskimu yapa ndi yani ku parliament kucharuza nkanama zidza nawo mukhoze kunoti ankanamadi iyayi maskimu ndekuti apapa basi mmene momokhala kumangidwa malimidwa mpunga chani anthu azikhala chakudya amenepo zitakwanitsa zimenezi anthu apita akafufuza ndi anti-corruption bureau amakafika pa ground bene bakafika pa ground ndukapese zono tikulibe kucha nzero chomwe chinachitika ati ndrama zinatulusidwa 36.7 billion malawi kwacha magayi ndrama zinapeza kuti zinakalowa matumba anthu anazipangira makampeni kugulira mahewu kunali kupanga chani zinazo ndekuti mpaka zinakapangidwa matrip yawo chani kugulira magalimoto kuyika matumba mwawo mabusiness yawo koma ndrama zija zitasayinidwa kuboma kuonera kuti chani zokapangiridwa maskimu amenewa. Maskimu akanatheka chomwe chinachitika ndiza tinakathandadi ndi vuto la nzala koma 00 palibepo chilichonse anthu sanalembedwe ntchito ndekuti zokwana magayi and ndrama izizi ni ndrama zimene feori masonkha za misonkha akuluakulu. This is not wrong, this is not fair siti ngamakhale pasi ndikumasekera izizi magayi mukatape and this time ifeori nazapanga back off kukopasane ma-update okhuzana ndi kumangidwa kwa magayi tize kupasane cholinga choti muzizozono apa izi tizondolodondolotse mpaka na nthena amangidwe. Inaso ndakumakhala basi akongeresi naona ayankhula zambirimbiri mmakoments yayi iweyo ndiwe ndani ukuyankhula kuti pasa ukuyankhula zimene zifa chani tasangala chimwendo banda watuluka ndikuti tumagaya akatapidwa ndefe tizipeka ma-update. This is not one. Magaya atapidwe paibeso zonena utena kaya muziyankhula zotani. We are not backing off and it is kupasana ma-update wakuti notino magame zitsatira and we are tracing kunena kuti chilungamo chisenda ola kwawo amangidwe mpaka anakafike pachani pa koti akagamulidwe kaya ndi olakwa ndi otapezedwa pamenepo ndende ngati ngosalakwa maswere amene zimene aziyendere. This is not fair. Sitingamasonkhe feyo ndalama misonkho kumatolera musifatu mawuwo misonkho kuti feyo timakhala kusonkha sonkha ndrama zijaina akaziononge choncho. This is not on atapena and we are so much happy ndi anti-corruption bureau sitimoni tinangodabwa zizi sitimasozoona kuti mmagwira ntchito kuti kutipula pasipo ndi fokondwera tiye nawo na amene musasiye ndipo muthane nawo ndi studio osasiyasiya angatsazolowere tiyambe motero akuti